Na gosogeire omwancho murigere begeta seni Ndizi TV wairebya ande onsi asogenda tokobo kwenekenga konyara kobo gosanga amona intwemero beri aitogenda tokoba itoko kwariganire kurwese geta seni Ndizi TV kurubaga kete yaragire Ensa Eyeo ya bono botuko asentundende na ndengo kwariganire nyara kobo gosanga amona inche Amayia nganyare kobaga gwataka kuru Chinsa mo akurubaga kete goikera chinga kibune cha saba sakibaito bamangana bagenda tokoba kwenekenga bebusuire anene ase Chinsa mo ailinde banyale ko bagotoletera ali anyale ko bagagwa tekalituko lero nyura nelituko anene lyalengeli omwelio ansa moro keligo yobolemi ayo anyale ko bakogendera ime county ya Kisii samatuko ane atikire ko bagagwe tangati yali amange togende tokoba etoko kwariganiria emaragoba yabo neliteria ngoro kwa Josphat Hamisi ngura nande ase ekekagetali getambe elinyara ko batoko sangana ingana nyale ko bagagwa teka Omwancho murigeri nyora boigona bokonyara ko bagosanga Amayia ya mona into gwetera se chinchira chemitandao litangani pigwetera sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera asensemo ya YouTube Ndizi TV News biamono na unyara ko bogwesaransa unyara ko bogwekomanya nganyare ko bagagwate katogo chaka kurwase county ya Kisii anene kurwase ensemo area ya embassy asomo basokana bweparo nyara ko bokwenekiwa emambie ya rero asensemo ya embassy ase egari ya Eyeo yaringe ya serikali gosi ya GK yanyara kwa baiko yetuma pigipigi Eyeo goso monjore we pigipigi Eyeo oyolenge mbarabare anene stage ya embassy emambie ya bono kolengana na bali baba kirori asenseme yo nigo bateba egari yo ya serikali yale ko bageko gendigwa ase chimbero chigoro ase boiganyara ko bagego siria oboroso na boigo goikera anene omogendye we pigipigi onyara ko bakobeka pigipigi ya ekando ye parase stage embassy wikiraboni gani gotogote ngo mugendi oyiniga gene takoba gako nyora oboruali bwaye anena senya gitali yemo imeyo mu cyobosongo Biamono tokoska motwe omuraibwense Daktari William Ruto nigo arasetaro ya bene asense ya Kongo asanyare ko bakomerana amono muraibwense Eyeo gukwana kuruago se gukwana ne chinyumba cy'uburalia kurwa sense yo ya Kongo nigo rutanyare ko bakwenekeria gusabwa tukirengwana ya bene nga serikali ya Kenya na boigo area ya Kongo ne chiko bagekwenekia bunanyare ko bagekorusia ebitambo kero binde byonsi ebyanyare ko babikoirania anene obonchore no bwamato gatie Chinsa echo ibere nyoranga etaro ya Ruto ne yakene igabwate etaro ya matukabire ase enseyo ya Kongo ase barachiko bakugamba mange anene igoro bonchoria gatie Chinsa echo ibere will report back to President Sassou Nguesso before the end of this year on when Kenya Airways and other private sector airlines can begin the air connectivity between Nairobi and Brazzaville. Kenya is home to the earliest remains of man, as science has proved. And therefore, all of us, including the people of Congo, their ancestral home is in Kenya, will report back to President Sassou Nguesso. Togo tigana roboti orulu etaro ya bene omuraibwense Daktari William Ruto imense ya Kongo togo sukamutwe nigo bono omokonyi bwo monogeri bwe bunge enene na boigo omongina gosomo wakilishi bwa bangina ime county ya Wasingishu Gladys Sholei anyare ko bagagwesokia na komochia ekigambero ekenena sekeria anyare ko bagoteba ekenya to ko bagikoira na gotenenia anene goikerani gwa kwe finance bill yanyare to ko bagegwetiwa ne bunge enene na boigo kobekwesei no muraibwense Daktari William Ruto kobari chiko korengana Gladys Sholei ni gatebire ogoteneniwa gogoikirani gwa kwe finance bill okunigo korachiko bogokoira na maiga amagendro ao na boigo agatiye bitambokero birio abyanyareta ko babikobe kwa se finance bill ebiraje ko bikwene kiabune serikali ya Kenya kwanza yanyare ko bayikirania amagendro gochiase abakenya bonsi. Argument that will be made before the court is very clear that where you on a balance
is there going to be irreparable harm and damage to the economy of this country if the finance bill is not implemented? The answer is yes. Will there be irreparable harm and damage if the finance bill is implemented? The answer is no. So I think it's something that can be argued because it basically will default on our loans if the finance bill is not implemented. Austerity measures will be undertaken. Soon you'll have no fuel on the for your cars, and then we shall go down the drain like Zimbabwe. So this is a very serious matter, and I do hope to God that the judge is alive to those facts. Because the establishment of the positions of CAS was intended to make government more efficient. It's not just about adding numbers, it's about value for money and effective service delivery to the public. That may be slowed down a little bit, but I do believe that the courts did not say that you can never have those positions ever. I think what the court was trying to say, that the recruitment has to be undertaken in a specific manner and under certain guidelines. Tokoirana ime county ya Kisii mwancho muriganigo umuroberio bwa morokerio yoboremi anyara kobaga kwera litukolia lero ime ya county ya Kisii umuroberio nyare kobaga kolekana anene anse amatuko ane anyare kobaga gweta kolengana na bali banyara kobaga gwikirana litukolia lero ibanyara kobaga gwesemia amange na boigo gwetogeria maigerio amange aibanyara kobaga konyora anse batebire nigara chikoba kobaenekeria buna anene banyara kobaga bakoimukia ligesalia bonne Chinsemo chiabo chobolemi anene ase chinsemo ao mosaki oitobwa mangana Mildred Mumanyi na nyarakoba wikirana asomoroberio yiwa morokeriwa yabalemi ime county ya Kisii na gotwaliganira roboti rokobwatia Neli tukolio mwailio asama igili yobolemi gose agriculture show yo mwako yoiga wechiri bubere na merongebere netatu asebona bantabange babire bawikirana asensemeyo liwe somya na kwemanya mange na sabande kwegokya asensemo yo bulemi nigona sangana bateneli au aseba ragati ebimelibiri babwate kati yabo kurwa ekyombe gya karo amuna balemi bekyombe asebarwa obosemya igoro yebimeli no botugibwe kyombe iga ntubwate ekemeli kurukunga amaemba ese songo sogam evaraya tie kalro ya rosiri ige kurukunga kari ntamawan ne varaya tie ngia sana ase okoligereria mangana bune gokora mugondo ige koira matuko 95 goikera emia totubwate chitaipunya kalro ya developing asense meye ntobwate ye kari mtamawan ine rentangani ntobwate gadamu ereri ya kabere ntubwate yende kurukunga serena ya gatatu ntubwate yende kurukunga seredo nchendo chenga kari mtamawani ngokorero bia na seredo na serena nonyana boigo ngwetera bale amakongu au asenseme yoyo bulemi ase basanga na intwe ayaiga kerote bangeti bia naboko nyoransa chinde mbura yabeire nyinge naboko nyoransa chinde omugasobeire omonge lakini rende yiga singencho ere adapted to us ensemere drought tolerant tebwati shida mono lakini mono munabona twasimeko boiga noruche eyende techietie bebia talinga tebe tibia singenche mbura yarenge nyingi igoteri gutaka mbura nyingi mono challenges to wetera mastitis kwenye ng'ombe chafu aichini afuko kama mabere kwenye ng'ombe kurale skinny uchafu ebole igoro na ene bintu byo kamera turi gusibibia ya manya ng'ombe byo kama kwenye yapatu na mastitis ya affect bako mulimi kwenye abantu banira mabere ayo batwara na tulfera omwogo nigo ogotebekana gutwara ensumu hase bono omuteneri kurukaro aenekia engane yo hase airachinga ki omwogo oganiri kobera mugondo ilio gukura ensumu yo ase kolinda tebango konyole hase amangana mange kasabeye igebwate cyanide gento tukuruku cyanide levels yani esumu unabone simekiriga tetakeiri oyegese etarakora omwaka oyomo na guchiguru oisa kogesa etaraiko omwaka oyomo na guchiguru
cyanide ina ego ikego koreki ego affect no ngo sababa le mibaito mo basa kogenda muchake kogesa etaraitania omwaka oyo mona guchiguro nigo barwa okuburia guchia ase serikali gwetira sector y'oburemi kubuchia abamanyi bogosomya iguru y'oburemi gose extension officers eliogosemya abalemi Chinchira chiganirie ase oburemi. Ministry of Agriculture extension officers barata Amayia etogo request ye government edo ya Kisii County ke more effort tulikira abantu abange banyale gwita mashinani ande tubeke even seminars abantu basomire y'oburemi. Kuripotelya egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi. Bemono omusaki witwa mangana maya Mildred Momanya soroboti orwa Senchira yoboikira ntemanya tigo se aye omwanchu murigire nkwenyora tali bagalia gona goikira na samaigerio ayo yabalemi ayanyara ko bakorekana sensemo eyo ya Kisii na boyo konyara ko bogwesomya amange togoska mutwe goikira anene ensemo elondiani asechia matechia bantu bali banyarete ko bagusiri obogima bwabo kubwatokano mu basokano omubegwe paro nyarete ko bakorekana sensemo ya londiani bono nigo baburire serikali nyara ko bagi kubwatoka chibese cyanyarete ko bachigo sangirirwa asomurobere bwo kweneke buna banyare ko bagusira chia matecho anene aso kwarigania amatanga y'abantu babanyarete ko bagusiri ubugima bwabo ase epara kubatokana cyama techiniyo cyatebire omuroberi yo nigo bwenete ko bogwikirana nene kubwatoka chibese chia Senchira ya bwango elinde nyara ko bogusira cyama techo ekinde kigendete ko bachiko ngusana kubwatokana no kuburo chibesa aso kwarigania anene omuroberi bwa matanga babantu babo nonye nabo nigo batebire nga serikali nige bwenete ko babo igoge kweneke buno omuroberi nyare ko bokorwa Senchira yo bwasyoku nabo igo okongusana na konde wonsi igotayo. Mambo ambayo yalionekana huko yalikuwa mabaya na tunafurahia serikali kwa sababu ilitusaidia. Jambo ambalo sisi tunasisitiza zaidi na zaidi ni zile pesa ambazo zilichangwa na zile pesa ambazo serikali ilitoa zifanye kazi ambazo zilikusudiwa kufanya. Kusikue na mambo ya corruption, kusikue na mambo ya familia kupigana, pesa zote ziende mahali ambapo zilikusudiwa. Wale watu ambao wameambiwa wafungue account, tunataka kujua kiwaziwazi wamefungua account, waadhiriwa wote zikiwa familia wapewe pesa hizo. Kila jamii walipatiwa shilingi 1,300 wale ambao walipoteza wale wa jamaa zao, na pia wale ambao wako hospitali wamepata 200,000. Na ningependa kusema hivi kwamba hawa jamii wenye waliathirika waliambiwa wafungue account ili tusikue na shida yoyote ambayo inaweza kutokea hapa na kule. Tulitaka jamii wenye wamehusika wapate kufaidika, na pia serikali watipatia direct mtu ambaye ametoka office of the president ambaye anasimamia mwenyewe mambo ya kugawa hizo fedha ili kila mtu apate kusaidika. Togos kamotwe ensemo yabara igosaba chumbe kure county ya Nyeri nigo besokirie na kugikeria obomo bwazimio osabara ibobo mo bwazimio ansomoroberi banyale ko bago chaka bosangiria Kisii elio komorusia ekerogo omuraibwense Daktari William Ruto kolengana na bachumba bo nigo batebere bune serikali ya Kenya kwanza yancherete anene obomo bori bwazimio na boigo banyale ko bokwenekia buna banyale ko boko igikeria obokorere bwe serikali kurende gotumia emeroberio elietali gose no gochika kuria kweri chiko aseboigo batebirenga omoroberio bogosangiria Kisii ni gorige orengetie anene koirania obokoreri bwa serikali ya Kenya kwanza maiga aseigo batebirenga tibali gochikoba bagwancherana no moroberio yo ogendrete asengencho yo komorusia okerogo omuraibwense Dr. William Ruto. William Samoei Ruto said that he is ready and willing to have opposition. What he meant is that we need to have constructive opposition, but not destructive opposition. And the line we are seeing Raila Odinga taking with his brigade is that of destructive opposition. You cannot start talking about removing a government that is barely in power, barely a year. We want to condemn the issue of the collection of signatures. I want to ask the ODM brigade to find a better thing to do with their time. Nothing stops you from forming a shadow cabinet
And in that case, you would be giving us your best solutions from yourself. Not only challenging what other people have done, but also putting on paper and bringing to the cabinet, to the parliament, maybe through the leader of minority. What is that you think should be done? Togosika mutwe igoro anene ekira tugenda tegoro ya siasa asaba chumbe ao na bigo bara ibagenda tukoba gukugikeria obomo bolia bwazimio inyoranigo bono obomo bwazimio banyarakoba bokora akorobekana aselitukoliriya lia igoro goselitukolya Jumaine asi abantu abange banyaratokoba konyora chinkoma togosika mutwe serikali ya county ya Gusii nigo bono yanyarakoba kubwaterana ne kiumbe gya presidency gochaka omoroberio bogosiarera eriogo ryogotango chiumbu na boigo koena na chinet chiriche chiumbu korengana anene no mukonyi bwo governor Imeye county eyo ya Gusii nigate biro moroberio nyarakobo gokoreta ababwatani ao ase ensemo eyo ase sector eyo bochenu erio kwenekia buna okwambokerwa kuburire bwa malaria ase county eyo ya Gusii abwanyarakoba abokwirana from the President's Malaria Initiative to work with us to do something that is called IRS, which is indoor residual spray. What it means is that spray will be done inside people's houses, which spray will stay there for 6 months to 1 year and kill mosquitoes whenever they'll come in contact with it. So that will provide a more lasting solution. We are here as a strong partner to work with the county to provide financial, operational, and technical assistance to this important initiative called the indoor residual spray activity that the county is embarking on undertaking. We have been distributing also nets through the routine system of maternal and child health clinics, and again through mass distribution, which we do every 3 years. And so this year, this county is going to be covered by PMI. Nagoikira wo mwancho muligire begata sendi Ndizi na otogoikira omweli wa mangana Amayia senchiro bikira nu Ensa Eyeo ya bono batukotigangiri bagari gwakaranga bya muno asincho kwenekia kuna kwagendera koba gokobeka gosoko kobwatemero beli autogenda tokobato kwaliganira gati yabo Amayia Ensa Eyeo muri nyarakoba gakwenekia buna ichibicha na boigo eriogiria gocheira senchira yo boikira nu igakoro kwa John Kebati lidera ngoro kwa Josphat Hamisi ngomena tole amona inande Chinsa isato ase kukoleta ya mwana yanda mange togenda tokobato kwareganira korwa segeta seni Ndizi TV.